Tere õhtust! Ei saa paraku isiklikult kohale tulla täna õhtul, aga tahaksin kõiki, kes minu poolt hääletasid, tänada selle auhinna eest. 2012 oli suurepärane aasta minu jaoks. Tulin kohe aasta alguses jaanuaris Madervelli ja meil läks meeskonnana väga hästi. See võimaldas ka mul individuaalselt teha väga hea hooaja. Loodan, järgmine aasta progress jätkub ja klubi ja koondisetasandil läheb veel paremini. Ja ma arvan, et see auhind on aasta lõpetuseks igati sobilik ja täname veel kord. Head õhtut!